Buenos días compañeros, buenos días doctor. Hoy les voy a mostrar la toma de presión arterial. La presión arterial es la tensión ejercida por la sangre que circula sobre las paredes de los vasos sanguíneos y constituye uno de los principales signos vitales. Para la toma de presión arterial necesitamos el siguiente material. Primero, el esfigmomanómetro o tensiómetro. En esta vez yo voy a ocupar el esfigmomanómetro aneroide, que tiene su manómetro, su insuflador o pera, la perilla o válvula reguladora, el brazalete y las vías, al igual que nuestro fonendoscopio o tetoscopio. Al realizar la toma de presión es necesaria una sala sin bulla, en silencio. Antes de tomar la presión arterial, al paciente se le debe preguntar si ha fumado o si ha consumido café, al igual si ha ido al baño antes de llegar a la consulta. Y dejar al paciente de 3 a 5 minutos en reposo, en caso de ver al paciente agitado. Antes de realizar la toma de presión es esencial el lavado de mano y el uso de medidas de seguridad. Al iniciar la toma de presión hay que desinfectar las manos del paciente. El paciente debe estar sentado con los pies firmes, no cruzados, la espalda al respaldar de la silla y el brazo izquierdo apoyado a la mesa a la altura del corazón. Luego se coloca el manguito de 3 centímetros sobre el pliegue del brazo. Luego, por donde pasa la arteria humeral, palpar el pulso, verificar si la perilla está cerrada. Luego vamos a proceder a inflar el manguito de 20 a 30 milímetros de mercurio sobre la presión máxima. Luego se desinsufla lentamente, de modo que la aguja del manómetro desciende a una velocidad de 2 a 3 milímetros de mercurio por segundo. El primer ruido es la presión sistólica y el último la diastólica. Muchas gracias por su atención. Ahora veremos la auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca es el procedimiento exploratorio que permite escuchar los ruidos que proceden dentro del organismo. Probablemente es uno de los más importantes en la evaluación clínica funcional de la actividad cardíaca. Los ruidos cardíacos pueden ser percibidos con la ayuda del fonendoscopio, cuyo extremo explorador debe contar con una campana y un diafragma. El diámetro de ambos debe ser el mayor posible. Por otro lado, la audibilidad será mejor cuanto menor sea la longitud de los tubos conductores. Es recomendable que no pase de 30 a 40 centímetros y que el diámetro interno no sea mayor de 0,5 centímetros.
y quizás en lo posible se componga de 2 tubos de goma, uno para cada auricular. Para realizar una auscultación cardíaca, debes de contar con las medidas de bioseguridad. El lavado de manos y luego proceder a desinfectar al paciente para así no obtener algún contagio. Ahora procedemos con los focos de auscultación cardíaca. Foco aórtico. Segundo espacio intercostal derecho en el borde esternal derecho. Foco pulmonar. Segundo espacio intercostal izquierdo en el borde esternal izquierdo. Foco tricúspide. Cuarto espacio intercostal izquierdo en la parte inferior del borde esternal izquierdo. Foco mitral en el ápex cardíaco en el quinto espacio intercostal izquierdo, línea medio clavicular. Y así es como terminamos de ver una auscultación cardíaca. Muchas gracias.